gacchati. Tamāhaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ saṅghaṃ imehi puññehi imehi udātehi imehi sugandhehi imehi āhārehi imehi pānīyehi imehi phalamūlehi imehi dīpehi imehi Buddhaṃ pūjemi, dhammaṃ pūjemi, saṅghaṃ pūjemi, sabbe sīvaliyā pūjemi, mahāiddhisampanno arahaṃ upāgato mahāpurisa pūjemi, idaṃ nānāvidhehi pūjā, paccarehi pūjā, nubhāvena buddho, paccekabuddho, aggasāvaka, mahāsāvaka, arahantānaṃ sabbe sīvalī mahālābhī sabbāvasīlaṃ ahampi tesaṃ anugatoko homi. Idaṃ pūjā pacchālaṃ idāni vandināpi suddhānaṃ vandināpi sugandhenaṃ santānenapi susantānaṃ khippammeva duggānaṃ dugandhenaṃ dussatthānaṃ aniccataṃ pāpuṇissati. Evameva sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe saṅkhārā dukkhā, sabbe dhammā anattāti. Iminā vandanā maññanā pūjā paṭipatti anubhāvena āsavakkhayā vahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Sabbe sīvaliyā pūjemi, mahāiddhisampanno arahaṃ upagutto mahāpurisa pūjemi. Addhā imāya dhammānudhammapaṭipattiyā jāti jarā byādhi maraṇaṃ mahāparimucci yassāmīti. Sādhu, sādhu, sādhu. Hello, hello. Anāgataṃ maṅgalatte. Arahaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Dhammānubhāvena vināsamentu. Saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca paṭisajjāmi dukkhaṃ, bhayaṃ paṭisajjāmi bhayaṃ. Sokaṃ paṭisajjāmi sokaṃ, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tuyhaṃ jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sambuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā bhayarogā antarāyā upaddavā avamaṅgalā dunnimittā gahadosā pāpamārā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, Sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. সর্বপ্রথমে জগৎগুরু মহাকারুণিক তথাগত অরহৎ সম্যক সম্বুদ্ধকে বন্দনা জানাচ্ছি। বন্দনা জানাচ্ছি রাজগুরু আচার্য ভগবান চন্দ্র পরম শ্রদ্ধেয় ভান্তেকে এবং বন্দনা জানাচ্ছি আপনাদের সকলকে জানাচ্ছি মুক্তির আশীর্বাদ। এবং যারা কারাগত হয়েছেন, পরলোক গমনের উদ্দেশ্যে আমার করুণাময় পুণ্যরাশি এবং বিশুদ্ধ জীবনে শীল সমাধি প্রজ্ঞা অনুশীলন মাধ্যমে সঞ্চিত পুণ্যরাশি পরলোকগত জ্ঞাতিগণ উদ্দেশ্যে দান করছি। আপনারা সকলেই সাধুবাদ দিয়ে অনুমোদন করুন। এখন সকলেই পরলোকগত জ্ঞাতিগণ উদ্দেশ্যে জল ঢালি পুণ্যদান করুন। দয়া করুন। Mayaṃ bhante saṃsārakantāro dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammavipākañca sāddayitvā tisaraṇena saha aṭṭhaṅga sīlāni mama paralokagata ñātīnaṃ uddese atthāya hitāya sukhāya saggamokkhadāya idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā dinnaṃ pavassati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu buddhadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu maṃ balaṃ. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññaṃ hotu nibbānassa paccayo hotu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhāto pamuccatu. Mayampi dukkhato pamuccatvā varaṃ nibbānaṃ pāpuṇetuṃ yassāmīti. Sādhu, sādhu, sādhu.